Wow, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali tumpukan mainan berwarna hijau. Wow, lihat. Keren-keren sekali teman-teman. Wow. Widih, ternyata ini mainan berlumpur. Ayo kita kumpulkan lalu kita bersihkan. Nah, di sini sudah ada keranjang. Wih, sangat keren. Wow, besar sekali nih. Keranjang kita hampir penuh. Nah, mainannya sudah terkumpul semua. Sekarang kita bersihkan. Let's go. Nah, lihat teman-teman. Di sini sudah ada bersih. Oke, langsung kita bersihkan. Wow, yang ini dalam truk pasir. Mantap. Wow, ternyata ini motor balap. Keren. Wow, apa ini teman-teman? Widih, ternyata ini mainan karakter superhero. Namanya Spider-Man. Wow, keren sekali. Wow, ada yang berantai. Wow, ternyata ini mobil tank Baja tempur. Mantap. Wadidaw, lihat teman-teman. Ya, ini kereta api. Wow, keren sekali. Wow, ini Beko Excavator. Mantap. Wow, ini palunya Thor. Keren. Wow, lihat teman-teman. Ini Truk Molen. Mantap. Widih, lihat teman-teman. Ya, ini mobil monster. Mantap. Wih, ya, ini mobil ambulan. Mantap. Wow, ternyata ini mobil bus Telolet. Keren.
Wow, yakni ikan hiu. Mamazino Cocodino. Mantap. Wow, ini mobil truk sampah. Wow, mobil kebersihan ya. Keren. Wah. Wow, ada Baja India. Mantap. Wis, truk tangki. Keren. Wow, mobil balap Mustang. Mantap. Wow, ini keren. Wow, mantap. Wis, ya ini Iron Man Disney. Keren. Wih, hehe. Ada mobil silinder. Wah, mobil konstruksi. Mantap. Wadidaw, ya ini traktor pembajak sawah. Mantap. Wis, ada bus tayo. What? Nah, jauh namanya si Rogi. Mantap. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Untuk video hari ini cukup sampai di sini dulu. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa besok. Bye-bye.